Iyanatu tamana, Besti. Maja to sadding mana'na di. Iya. Aja na tamana, Bunda. Aja na tamana. Opa. Jadi aja kito herang ya ko makkunrai maggosip riolo mopa. Iya. Makkeda Suleha, "Mugosip ka? Masessa nako." Naobbi to ajudanna Suleha. Sebagai istri raja engka toho ajudanna. "Weh, ajudang! Loko ko pasa Kariango." Jalan ceritana te. "Loko ko pasa Kariango, alliang siddi apel, siddi piso. Iya ko engka nako jiji ko yase'na tu mejangnge apelle, siddi piso jiji, rekeng siaga jumlana paggosi'ero." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masya Allah la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah la yusrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabihil karim. Wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kanjeng mo tangkalinga. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, de na kanjeng nangkalinga monri. De na gora. Oh, Pak. Oh iya, kanjeng. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Tapi Bapak Ibu, hampir setiap imam, seluruh imam iya ko purai massempajang na millau doang na deng imam, engka 10 parillawanna Pak Imam. Saya yakin kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, doa ini tapala maneng. Kalaupun kita tidak hafal, minimal doa ini setiap iya ko puraki massempajang, mabbarajama ko masigie, tuli engkalingai paddoangenna iye deng imangnge. Engka 10 parillawanna Pak Imam, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa itu? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa dunya wal akhirah. Satu. Yang kedua, wa afiatan wa siyadatan wa barakatan wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. 10 parillawanna deng imam. Ustaz, apa hubungannya kematian dengan doa itu? Tangkalingai Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bendengi de napeddi amateangnge Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tidak mungkin kata para alim ulama kita doa ini akan ada. Jadi bendengi de napeddi amateangnge Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, doa ini tidak mungkin ada. Nasaba magi, iyana intina parillau doangengnge mi, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan sakaratul mautku ya Rabb. Ini intina paddoangeng, Pak. Tabe, mari kita buka sejarah sedikit, Pak. Ri wettunna melo icabu nyawana yang mulia Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada dua malaikat yang menyaksikan. Malaikat Jibril hadir menyaksikan ri wettunna melo nicabu nyawana Nabitta yang mulia. Dicabut dari kakinya, menre okko bitti'na, naik ke pahanya. Malaikat Jibril memalingkan wajahnya. Makkedai Nabitta, "Jibril, Mage namupalessai pakkitammu? Kenapa engkau palingkan wajahmu, Jibril? Apakah engkau jijik melihat wajahku? Kata baginda Rasulullah. Apa kata malaikat Jibril? Ya Rasulullah, ya Muhammad, saya tidak tega melihat wajahmu, ya Rasulullah, menahan sakitnya kematian itu. Sekelas malakal maut, Ibu. Ibu. Sekelas malaikat Jibril tidak tega melihat wajah baginda Rasulullah. Dicabut nyawa baginda Rasulullah. Mangiri Nabitta sampai-sampai malaikat Jibril tidak tega melihat wajahnya beliau. Saking sakitnya kematian itu. Apa kata baginda Rasulullah, Pak, Ibu, tabe? Gambarannya sakitnya kematian itu, makkedai Nabitta, iyatu kawa duria ipattama yoko sumpangnge, nappa taggulung-gulung ilaleng ri wattangnge, nappa icabu. Semua isi dalam perut kita yang keluar itu, makkedai Nabitta, itulah yang paling ringan sakitnya kematian itu. Ibu, itulah yang paling ringan. Oba. Oba. Ipattamai kawa durie oko sumpangnge, terru oko wattangnge, tagulung-gulung ilaleng nappa icabu massu. Makkedai Nabitta, itulah sakitnya kematian yang paling ringan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum lagi kata Ali radhiyallahu anhu, karramallahu wajhah. Apa kata Sayyidina Ali? Sakitnya kematian itu, akka 300 pi igajang di tempat yang sama. Nappa pada peddi'na matiang, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Akka 300 pi igajang. Lain lagi Nabi Idris, Pak, Ibu, sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Satu-satunya nabi yang pernah meminta kepada malakal maut. Makkedai Nabi Idris, "Malakal maut, meloka pirasaiwi peddi'na mateangnge." Makkedai malakal maut, "Tungaga?" Tapi malakal maut, "Iyako pura mucabu nyawaku, parewakang pole." Makkedai malakal maut, "Aja jolo, kupudangngi jolo Puang Allah Ta'ala." Mangolo Israilu malakal maut ko Puang Allah Ta'ala, "Puang, engka jero Idris, magasi melo icabu nyawana." Terus, "Tapi iyako pura gare icabu nyawana, Puang, iparewakangngi pole, melo inna pirasai peddi'na mateangnge." Apa kata Allah? Pakkoniro. Icabu nyawana Nabi Idris, lalu kemudian iparewai, nappa itanai okko malakal maut, "Idris, magani peddi'na mateangnge?" Apa kata Nabi Idris? "Malakal maut, innal mauti la sakarat. Sesungguhnya kematian itu ada sakaratnya, dan sesungguhnya sakaratul maut itu sakit, wahai malakal maut." Apa kata Nabi Idris? "Sakitnya kematian itu padai bembe'e ilope dalam keadaan hidup-hidup, akka 1000 pi peddi'na iyaro bembe'e, nappa pada peddi'na mateangnge." Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Pak. Malajaki. Malajaki. Mitauki, tapi, sorry, sorry. Mitauki. Ibu. Malajaki. Jo. Oh, jo to. Oh, alhamdulillah. Lain lagi kata Nabi Ibrahim, Pak, Ibu. Apa kata Nabi Ibrahim? Sakitnya kematian itu, kata beliau, iparede-rede minya'e, nappa ipano manu-manu'e, akka 100 pi peddi'na ero manu-manu'e, naseng Nabi Ibrahim, nappa pada peddi'na mateangnge, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Insya Allah. Sakit itu kematian, Pak, Ibu. Tapi sukkuruki idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapa to sukkuru, Ustaz? Tapi, Pak, ri wettunna nyawa yang mulia beliau sampai di dadanya, lalu kemudian sampai di gargir, malam yugargir, di tenggorokannya beliau meminta kepada malakal maut, "Malakal maut, papisau yolo. Ada yang saya ingin mohonkan kepada Allah." Apa permohonan baginda Rasulullah? "Ya Allah, ya Rabb, cukuni peddi'na mateangnge, Puang. Iya nappirasaiwi makkokkoewe. Sininna peddi'na ummaku, ya Allah, tapakkokkongeng manenna makkokkoewe. Mulai dari umatku yang pertama, ya Allah, sampai umatku yang terakhir nanti. Iya manenna peddi'na amateanna, Puang, tapakkongeng manenna makkokkoewe, tarona iya pirasaiwi, Sebab saya yakin umatku tidak akan mampu menahan sakitnya kematian itu. Apa kata Allah? Muhammad, saya terima permohonanmu, kata Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wih, tahu, Pak. Begitu cintanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de'pa to jaji naillau doangan okko Puang Allah Ta'ala. Semua umatku, ya Allah, iya manenna ummaku engkai okko La Palopo, aja natapakokkongengi padi'na lokko ri alena Puang. Tidak mungkin dia akan mampu menahan sakitnya kematian itu. Tapakkokkongang maneng na makkokkoewe. Begitu cintanya baginda Rasulullah lokko ridi, Pak. Makanya mari kita membalas cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Bagaimana caranya membalas? Salah satunya adalah dengan banyak bersolawat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata Allah? "Ya Muhammad, saya terima permohonanmu, tapi saya punya cara tersendiri, ya Muhammad." Makanya tabe, Pak Ibu. Alena silessuretta e, keluargata e, almarhum Pak Najamuddin. Aja kita pandang enteng, Pak. Iya. Iya tu ko to malasa, Pak Ibu. Engka tu kematian yang bagus, kata baginda Rasulullah. Iya, engka tu amateang maka kanja, naseng Nabitta agero, amateang na dioloi lasa. Iya. Kanja tosa dipellae na degaga tissu. Iya. Iya. Asang iya ko mamminnya ni tappana ustaz e, sibici ni. Tania kapang tissu e, serbe. Iya. Iya ko puraki manre, iya ripake tissu. Pori gaga aja, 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 aja. Iya tu gunana tu anue, surbangnge. Jadi itu surbangnge tania tu belo-belo, Pak. Passusu puse. Ya ko degaga tissuna tuan rumae, iya ne surbang. Tai takkaboro mamunda iya. Akko memang ko bosi-bosi biasa iya lupai lo melli. Iya. Oh, degaga? Oh, engka. Iya. Tabe kaja. Tabe. Iya. Oh iya, tabe pelor. Iya. Iya, jadi aja na to metta, iya, dia aja na to metta. Tette asera apa aja ni, insyaallah. Iya. Bosi-bosi. Ya kanja'na itu ko to bosi-bosi, to minum kopi. Na to manre sanggara. Baik, Bapak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe, Pak, Ibu. Aja tapandang enteng itu tau malasae, Pak. Nasaba iya ko to tau malasa, engka eppa malaeka natugaska Puang Allah Ta'ala lokko ri atanna itu tau malasae. Satu, iya ko engka tau malasa, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaeka, engka tu atakku he Pak Najamuddin malasa itu. Noko cabu ya watanganna," naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka to malasa, Pak, Ibu, de itu gaga watanganna to malasae. Kenapa? Karena memang ada satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah cabu itu kekuatannya itu to malasae. Iya, ini yang pertama. Yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Malaeka, kutugaskakko, engka tu atakku he Pak Najamuddin malasa itu, noko cabu i nafsu makanna," naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya ko engka to malasa, Pak, tabe, aja kito herang ya ko de gaga nafsu makanna. Satu malaikat ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nafsu makannya orang yang sedang sakit. Iya. Makanya ya ko engka tau malasa na magala manre, tania to malasa itu. To makalasi. Iya tona tu, Pak, tabe, iya ko tolo celle to malasa. Aja mona mega tabawangi buah-buah. Saba tania tu to malasa manre. Pakkonroanna. De apa je idi, iyami nabawangngi susu, iyami nabawangngi kongguang, iyami nabawangngi buah-buahan, iya ko malasaki. Coba gare ri wettutta seha, tabawang allo bolae we. Ih, tapi tabale iya pa. Aja na to malasa pa na yellengi buah-buahan, yellengi anggur, yellengi apel. Ri wettutta seha gare. De, Pak Lurah de. Iya, tabawanni Pak Lurah. Buah-buahan lo bolana, weh. Bo, makanja. Sehat. Tapi ko malasa nappai bawang, hai. Pakkonroanna itu. Yang ketiga, apa kata Allah, malaikat? Engka tu atakku e malasa itu Pak Najamuddin. Noko cabu i cahaya okko tappana naseng Puang Allah Taala. Makanya ko engka to malasa, Pak, Ibu, aja ki to herang, mawia tu tappana to malasa e. Nasaba magi, siddi malaikat natugaskan Puang Allah Taala untuk cabu i cahaya keislamannya orang yang sedang sakit. Makanya pucat kelihatannya orang yang sakit itu, Pak. Iya. Yang keempat, inilah yang menjadikan kematian itu menjadi terbaik di hadapan Allah. Nasaba makkedai Puang Allah Taala, malaikat, maiko engka tu atakku e malasa i Pak Najamuddin e, noko cabu i sininna dosa-dosana naseng Puang Allah Taala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah, dosanya yang kecil maupun yang besar, no mano ko cabu i. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kalau hamba Allah ditakdirkan hidup kembali sehat, tiga malaikat dipanggil oleh Allah. Hei, iyaro pura cabu awatanganna palisui, iyaro pura cabu nafsu makanna palisui, iyaro pura cabu cahaya ko tappana palisui. Satu malaikat de' nayobbi ko Puang Allah Taala. Makkutana ko Puangnge, "Puang, mage de' tasuro ka parewakang iye dosana pura kucabu e?" Apa kata Allah? "Cuku'ni ri wattunna malasa, nasabbarakang iya tu. Ujiang walengngi, aja' namuparewakang iya tu dosana," naseng Puang Allah Taala. Makanya, iya ko engka tau mapura malasa, Pak Ibu, lalu kemudian sehat kembali, maka dia seperti bayi yang keluar dari rahim ibunya dengan tidak punya dosa sedikit pun. Kalau dia ditakdirkan menghadap Allah, pada-padanna alena silessuretta keluargata, Pak, almarhum Najamuddin, insya Allah beliau menghadap Allah dengan tidak punya dosa sedikit pun. Alhamdulillah. Iya tu kanja'na ko to malasa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi tabe he, Pak Besti, aja taillau ye lasae. Pura ga masiki massempajang, he Puang, palasa ka kasi Puang, wae dena matti. Iya. Jadi, kanja lasae, tapi nayakia yacciangngi millau lasa. Iya. Tabe pakolingi, makanja tu to malasae, tapi tabe aja ki nangka taillau yaleta malasa. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri wattunna engkani malakal maut melo cabui nyawana Pak Najamuddin. Apa kata Allah? "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang-orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku. Tau makanja mate, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Istiqamah melaksanakan perintahnya Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat-malaikat turun diutus oleh Allah. Jadi ri wettunna engka di malakal maut melo cabi nyawana silessuretta e, keluargata e, almarhum Pak Najamuddin, tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat-malaikat turun diutus oleh Allah. Untuk apa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Untuk menjemput nyawa roh beliau. Malaikat-malaikat itu harum mewangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Eh, malaikat, bicikangi okko accoli ataunna itu atakku Pak Najamuddin. Sebelum micabu nyawana okko malakal maut, bicikangi tellu," naseng Puang Allah Ta'ala. Pak Najamuddin, la takhafu. Pak Najamuddin, aja na to mitau mate. Masya Allah. Yang kedua bisikannya malaikat, wala tahzanu. Aja na namasse nyawata melo salaiwi baineta. Kamu apa bainena? Aja na namasse nyawata melo salaiwi wijatta. Aja na namasse nyawata melo salaiwi waramparatta, Pak Najamuddin. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bisikan malaikat yang ketiga inilah yang membuat Pak Najamuddin tersenyum menghadap Allah. Nasaba makkedai malaikat, "He Najamuddin, Lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Ri wettunna natangngani alena Pak Najamuddin nikmat surga yang Allah perlihatkan di depan matanya. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Malakal maut, eksekusi ni masiga atakku itu Pak Najamuddin, supaya de' napirasaiwi peddi'na mateangnge," naseng Puang Allah Ta'ala. Dicabut nyawa beliau oleh malaikat maut. Tapi menghadap Allah dengan tersenyum. Kenapa? De' napirasaiwi peddi'na mateangnge, nasaba yappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala ri wettu melo'na naicabut nyawana almarhum. Iyako tau makan, iyako tau makan, tau makanja, insya Allah diperlihatkan nikmat surga oleh Allah. Akhirnya de' napirasaiwi peddi'na mateangnge. Tabe, walekki contoh. Ye, walekki contoh supaya masigai tapahang. Pappada wita ko bosi-bosi witu, Pak, macakke-cakke otak e. Jadi pancing-pancing pi. Ye. Oh, Pak. Oh, Pak. Kenal Nabi Yusuf? Kenal di mana ki? Oh, Besti. Kenal Nabi Yusuf? Ya, tahu. Iya. Nabi Yusuf alaihissalam dalam riwayatnya, Pak, Ibu, tabe, iyaro Suleha ingin berniat berbuat berhubungan dengan Yusuf, tapi iyaro Yusuf de' siseng namelo nasaba magi, dia takut kepada Allah. Padahal Suleha goda iye Nabi Yusuf. Dalam akhirnya, ya, dalam riwayat itu, nasaba masse nyawana Suleha, lariwi Yusuf. Difitnah oleh Suleha, mallapori Suleha okko lakkainna. "Opa," kan raja je lakkainna Suleha e. "Opa, engkaro Yucu e." "Magako?" "Yucu." Nabi Yusuf ro, napisangangi, difitnah Nabi Yusuf. Akhirnya Nabi Yusuf dipenjara. "Prajurit, tarungkui ro Yucu ro." Napaterri baineku naseng rajae. Dipenjaralah Nabi Yusuf, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa yang terjadi? Seluruh istri pejabat istana pada saat itu gosip i Suleha. Yako engka tau sipulu-pulu makkunrai, pasti iya miro nacurita naseng, "Ih, maja sipa' to iyaro Suleha. Itarungkui kasi Yucu gara-gara alena. Nafitnah yolona lakkainna makkada, napakasiriki kan naseng Yucu." Nangkalingai gosip e Suleha. Masya Allah. Jadi tabe bunda-bunda. Bunda Besti. Jadi iya tu makkunrai paggosi e, tania makkada makkokko mani nangkai. Iya. Iya. Pada zaman Nabi Yusuf, engka memang na makkunrai paggosi, Besti. Iyanaro imana. Iyanatu tamana, Besti. Maja to saling manana di. Iya. Aja na tamana, Bunda. Aja na tamana. Opa. Jadi aja kito herang ya ko makkunrai maggosip riolo mopa. Iya. Makkedai Suleha, "Wah, mugosip ka? Masessa nako." Naobbi to ajudanna Suleha. Sebagai istri raja engka toho ajudanna. "Weh, ajudang. Loko ko pasa Kariango." Jalan ceritana te. "Loko ko pasa Kariango, alliang siddi apel, siddi piso. Iya ko engka nako jiji ko yase'na tu mejangnge apelle, siddi piso jiji, rekengngi siaga jumlana paggosi ero. Iya ko purani mujiji, obbi manenni." Tajjiji manenni apelle, yobbi manenni paggosi e, engkani tudang, makkedai Suleha, "Magani, sadianako?" "Sadiana." Apa kata Suleha? "Pada mualani pisomu na muira itu apelmu." Ada yang mengatakan apel, ada yang mengatakan bawang, Pak, dalam riwayat itu. Makkedai Suleha, "Pada muirani itu apelmu." Sementara naira iya apelle makkunraiwe, gorani Suleha, "Oh, Cu, suko!" Ipassui Nabi Yusuf pole okko attarungkuanna, ipalalo okko yolona sementarae makkira-kira onnangnge paggosi apel e. Sementara makkira-kira apel, ipassui Nabi Yusuf lalo okko yolona, tabe pai bue, tania na apel naira. Dalam riwayat itu limanna na naira, de' napirasaiwi, tabe. Padahal secara hukum dunia, aja na napiso mira i limatta, Besti, pentul lagi pentul. Tapi Pentung lagi toddoki, Bunda, namaka peddi. Sementara makkira-kira apa laleng Nabi Yusuf okko yolona. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, poloni limanna de' mupa napirasaiwi. Kenapa? Ada kenikmatan yang berlalu di depan matanya. Makkoini alena, Pak, Najamuddin, silessuretta, Pak, almarhum. Ri wattunna melo icabu nyawana okko malakal maut, diperlihatkan nikmat surga oleh Allah sehingga dia tidak merasakan sakitnya kematian. Inilah yang dihadapi oleh umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakit itu mati, tapi Allah perlihatkan nikmat surganya sehingga kita tidak merasakan sakitnya kematian itu. Alhamdulillah. Iya ko tau makan, tapi sebaliknya makkeda Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau majas, tau koro-koroang mate. Makkunrai tuli nagarra-garra lakkainna. Oh, Besti. Oh, Besti. De' nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna, de' nawedding. Pangkalingai. Bu, tai mapparengngerang, Bunda, di. De' nawedding maloppo saddanna makkunrai ko saddanna lakkainna. De' nawedding. Wedding mo maloppo saddatta ko lakkai ban. Lakkai ban. Iya. Tapi iya ko de' nataru, de' namanta. Dosa loppoki, Bunda, iya ko maloppo saddatta ko saddanna lakkaita. Ustaz, mappakere-kere, Ustaz. Namu mappakere-kere, Besti. Ustaz, na sisa kana jama-jama. Si matinro-tinrona. Namu melo matinro ele lettu ele aja kito mica. Itulah ujianta, Bunda, ujian. Tannaki pakkue wassaki wenni re. Oi, Bu. Oi, Bu. De' nawedding, Bunda. Makasih. Namu mappakere-kere. Tabe, melo ka makkutana, Bunda. Melo ki tama suruga? Melo ki tama suruga? Goncinna suruga ta engka yoko, Bapak. Tidak akan masuk surga ya ko madosaki. Ko lakkaita. Kalau seorang istri meninggal dunia, lalu kemudian suaminya ridha. Weh, Masya Allah. Lo yolo ki, Bunda, jalan ceritana mi, contoh mi. Idi lo yolo, Bunda, lalu kemudian milo doangi lakkaita, "Ya Allah, 40 tahun aku bersamanya, ya Rabb. Wih, tau patu kasi kanja'na ya beneku kasi, Puang, saya rida, ya Allah, saya ikhlas, ya Allah. Masukkan ke dalam surga, ya Allah." Maka istri ini insya Allah akan dijamin masuk surga oleh Allah. Tapi ko mateki, Bunda, namakkeda lakkaita, tama ko kamarana sa, Allahu Akbar. Merdeka. Merdeka. De' palura de'. Masya Allah. De', kuita to mi je jakku, de', sakku mi lo paja. Apalagi paja ni ita bosi, nappa matto mi je mili pammulai ta siai. Oh, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Oh, Besti. Tabe he. Iya ko meloki appala loppo, Bunda, aja na tasalai bolata. Engkani appala loppo itu ilalang bolata. Iya. Makkotoro idi, Pak. Tapi uparengngerangki jolo, Bunda. Oh, Besti. Apa kata baginda Rasulullah? "Iza ghasalat," tangkalingai. Hei. Hei. Kalingai. Makkedai Nabitta, "Iza ghasalat al-mar'atu siyaba zaujiha." Seorang istri, seorang perempuan yang mencuci pakaian suaminya, mencuci. Hei, hei, mencuci. Tania laundry, mencuci. Masa saya sang? Tangkai, tangkai. Appala loppota tu, Bunda, ilalang itu bolata. Apa kata baginda Rasulullah? "Idza ghasalat al-mar'atu siyaba zaujiha," seorang perempuan istri mencuci pakaian suaminya satu. Apa janji baginda Rasulullah? "Kataballahu laha alfa hasanah." Dicatat oleh Allah 1000 kebaikan silampa bajunna lakkaitta, Besti. 1000 kebaikan. Oh, Besti. Mencuci. Tania mallonri. Kemudian tabe, Bunda, tabe. Kataballahu laha alfa hasanah, ditulis, dicatat oleh Allah 1000 kebaikan silampa bajunna lakkaitta, silampa, silampa. Makanya ku engka pakeanna lakkaitta, solara'na gi, aganna gi, aja ki to micai. Mapa jana ku eganna ji pakeammu. Alfa hasanah, satu pakaian. 1000 kebaikan dicatat oleh Allah. Bukan cuman itu, Bunda. Wa ghafara laha alfa sayyi'at. Allah gugurkan. Tapi, Bunda, Allah gugurkan kita punya dosa 1000. Masya Allah. Hei. Hei. Allah gugurkan 1000 dosa kita, Bunda. Mencuci, tania laundry, mencuci. Bahkan yang sangat istimewa, apa kata baginda Rasulullah? "Wastaghfara laha kulla syai'in tala'at alaihi syamsu." Semua yang disinari matahari pada hari itu akan berdoa kepada Allah, "Ya Allah, ampunkan dosanya istri perempuan yang mencuci pakaian suaminya itulah." Semua benda yang terkena cahaya sinar matahari memohon ampun kepada Allah, mendoakan kita, Bunda. Hei. Hei. Ikan apa lampu? Makasih. Ya, apa ko bajutta talonri, bajunna lakkaitta tasassa. Iya, supaya de' namacet laundry. Masya Allah. Tabe, toli susi lori yang mati yang Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sama madalan ni mandi. Tabe. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Lokenroko nasallao naseng Puang Allah Ta'ala, "Yudrikkumul maut." Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Jadi tabe pae. Oh, Pak. Oh, Pak. Cekkeki. Aja na tellau ya mateangnge pade, daumu. Iya, aja na. Oi, Bu. Aja na tellau ya mateangnge Bunda, de. Pak, biasa toji tu makkunrai ko masussa-sussa ni pakkaliwenna, biasa ni massu ada-adanna makkalelleng ko sumpan. Ai, ya ko makkoni sussa ulebbira mani matewe. Biasa ki, biasa ki. Biasa ki. Oh. Tapi Bunda, napagguru ki agamata, iya ko masussa-sussa pakkaliwengnge, mohon angkat tangan kita. Allahumma ahyini makanatil hayati khairan li. Ya Allah, kalau hidup ini baik bagiku, ya Rabb, maka hidupkan saya, ya Allah. Wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Tapi naikia ko maega decenna amateangnge lokko ri sisiku, Puang. Idi mani. Inilah yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapalani? Tapalami? Jaji? Yulangi? Aja nana yulangi, Bunda. Kebetulan ini malam engka dua kamera soroki iwanni. Iya tu tutta soali Ibu almarhumah Ibu Sanawiyah, siddimi, yapo iya dua. Kamera loppo topa si. Insya Allah, tabe he, taputara moyo ko YouTube. Iya. Jangan lupa kalau nonton YouTube, Pak, oh, Pak. Oh, Pak. Biasa mau gimana nonton YouTube? Jangan lupa ketik Nukman Besti. Masya Allah. Itu nama channelku, Bunda, di Nukman Besti. Jangan lupa like, comment, and share. Dan juga subscribe Besti. Subscribe maksudnya, Dek. Iya, tajam maneng itu subscribe ta. Waktu tau ko almarhumah Ibu Sanawiyah sudah ada di YouTube itu, Bunda. Iya. Tau ki bani koro Nukman Besti, lapa lopo. Engka itu. Iya, Dek. Baik. Jadi aja na taellau iya amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yudrikumul maut." Kematian akan senantiasa mengikutimu. "Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, sekalipun engkau masuk dalam benteng yang tinggi dan kokoh, nasaba Puang Allah Ta'ala, "Yudrikumul maut." Kematian akan senantiasa mengikutimu. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Itulah sehingga ketika kita sudah meninggal dunia, tabe, pada-padanna alena almarhum Pa Najamuddin, engka dua tu natajeng alena almarhum, Pak. Tangkalingai anakna, engka anakna? Mboi. Oh iya, tabe na, anak. Engka dua natajeng to mateta, Pak. Ya ko lele nuri pammasena tomatoatta tania untuk wijanna bawang Pa Najamuddin almarhume, tapi untuk idi maneng, Pak. Ya ko lele nuri pammasena tomatoatta, engka dua tu natajeng tomatoatta. Lokko ridi iye wijanna. Apa itu? Yang pertama adalah doa. Tania doi, doa. Setiap anaknya berdoa di dunia, "Rabbighfirli, Rabbighfirli, waliwalidayya, warhamhuma kama rabbayani shaghira." Setiap doanya anak itu di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua kita. Iya. Tapi, Pak, ya ko to mate na, Pak, Ibu, doa yang paling utama yang kita harapkan itu adalah doa dari anak. Makanya tabimbing anakta, Bunda, tadidi anakta. Digaga ita anak biccu je. Oh iya, tadidi anakta, Bunda, de, tadidi anakta, appota, Bunda, tadidi. Iya mitu anakta itu di millau doangakki, Bunda. Insyaallah. Iya ko silessuretta mani tu, Pak, wai nalluwa di mokki tu nallupai. Iya, paling 1-2 taung ai, setelah itu nallupaini. Deh, iya pa nainga-nainga rasiki ko pura si malleppa tau eloi mabbolo kiburu, ih, kasi daikku, ih, kasi. Nappa siki ne bacakan Fatihah. Setelah itu tidak lagi, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi yang namanya anak, Pak, de nangka naellupai tomatoa. Setiap kita sudah melaksanakan ibadah, maka orang yang pertama yang selalu kita ingat adalah orang tua. Betul? Iya, de nangka naellupai, Pak. Iya. Aja nataharapi keluargata melo-melo doangi sampai mati, Bunda. Aja na. Iya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Lakkaitta melo taharap melo doangi sampai mati. Oh iya, cocok itu. Iya. Aja na. Apalagi mate maloloki, apalagi mate maloloki. Iya. 1-2 bulan wedding mopi naingerraki ko tamani kamarae nagara sigi, ui, kati. Tapi 5 bulan kemudian wedding jaji macan. 1 tahun kemudian wedding jaji bot. Tapi, Bunda, kira-kira ko pura botting nelle doang mopi kata de? Ini metto tu makkadai. De na. Tapi saya lihat wajah-wajah suami yang hadir pada malam ini. Oh iya, setia mana? Iya. Okkomi tu suali. Iya. Insyaallah. Pak, tania de tu je makkada ya mana tu. Iya. Ibu. Tadidi anakta, Bunda, tadidi, tadidi. Makanya tabe, Ustaz, iya jaro kasi anakku, Ustaz, kusuro kasi lo mangaji, weh. Lomi kasi maccule-cule, Ustaz. Isuro kasi lo mangaji, Ustaz, lomi mannange-nange, Ustaz. Weh, ko irita anakta. Bu, iye. Iya, maddatu juta ni duina poleang ina nai. Okko mopi biccuna, bu, tuli juara siddi. Cuma biasa nasalai Penrang. Attama kabupaten lain biasa. Aja makorona. Tapi pekogi je carana. Okkoi Penrang juara tellumi. Okkoi Saliwa juara siddiwi. Nasaba engka keluargana to ekkoe napenre okko Penrang. Di, na di. Ah, iya, nero ja'na jero. Iya. Okko kabupaten lain, okko Makassar juara siddiwi. Okko iwi, di sisa naruntu juara. Apa tu sanga? Oh, ternyata cek per cek. Wah, anu rena. Wah, ya, mote. Baik. Makanya kalau tidak ada ordal, Pak, oi, manrasaki. Ya, orang dalam mesti. Makanya tahe, tahe, tahe. De, kena kuita mi jakku, kuita mi jakku. Weh, tahe, oi, Bu. Tabe, iya natabawa rewa, Bunda. Iya, tambai siki. Iya natabawa rewa, setiap ele, Bunda, takatenni ulunna anakta, ulunna anakta, ulunna anakta setiap ele, ulunna anakta setiap ele, ulunna anakta takatennimi. Ulunna anakta. Setiap ele, Bunda, tabe. Yang pertama, bacakan ki dua surah. Kata Imam At-Tamimi, dua surah yang dibacakan sama anak. Yang pertama, bacakan ki surah Al-Qadar. Tapala moka apa surah Al-Qadar? Ya, ko ritappa surah Al-Qadar, sampai jadi sappakaki pada-padanna. Inna anzalnahu, tapala mo? Iya. Iya mo. Iya. Iya moto surah Al-Qadar, iya moto inna. Tapala mana moka apa, Bunda? Ah, jadi ko ele ni, Bunda, takatenni ni ulunna anakta. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka. Latu cappana, burrunni sarana. Yang kedua, ko purani ero, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala moka apa surah Al-Kautsar? Padanna mi. Inna a'taina. Tabe, Bunda. Barang siapa yang membacakan ini dua surah kepada anaknya, insya Allah, iya nanana ini, kata Imam At-Tamimi, apapun yang dihajatkan, apapun yang dicita-citakan, insya Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Makanya tabe, oh Ibu, oh Ibu, iya ko makkutanaki, Bunda, Ustaz, kira-kira iya ko bapakna kajili-jili pekko katosi. Iya natabacakangi surah Al-Kautsar. Mage uji? Iya, bacakangi natana. Tabe, Bunda, makanya tabe, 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 iya natabarewa. Iya ko mannasuki nanre, Bunda, aja tagaru lo abeu. De. Aja tagaru makkoi. Tagaru lo ilo tau. Iye. Aja tagaru makkoi, Bunda. Tagaru lo tau nappa sementara tagaru tabacakanni surah Al-Qadar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika, Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Bismillah, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika. Iyena yaseng pabbaca sara'na besti. Insya Allah, iya ko tabacakan itu nanrewi surah Al-Kautsar, siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Payah dipabicikang. Ustaz, weh, sitaun ni kubaca itu surah Al-Kautsar, Ustaz. Tatamba mi bicce'na lakkekku. Tambai sisi di surah besti. Surah Yasin. Makasih. Surah Yasin. Weh, tasagamai tu Yasin untuk orang mati, besti. Weh, tania, salah pahangi. Iya tu surah Yasin, tania untuk orang mati. Tabe, tabe, kuluruskangi. Iya tu surah Yasin memang salah satu keutamaannya adalah memudahkan keluarnya roh, tapi tania untuk to mate. Iya ko engka masalah, tabacakangi surah Yasin. Makanya, tabe, pada onnang, pura ki baca surah Yasin. Setiap pura ki baca surah Yasin, Bunda, jangan lupa berdoa kepada Allah. Eh, Puang, berikanlah solusi terhadap masalah yang kami hadapi, ya Allah. Weh, mangkai ga passingan kasi lo boleh kasi. Iya ko engka masalah, tabacaki surah Yasin. Wasilahnya surah Yasin, Bunda, insya Allah akan diberikan jalan keluar oleh Allah. Betta i anakta, bacakangi surah Yasin. Iya ko purani tabaca surah Yasin, obbini anakta. Katenni ulunna. Rabbi habli minas salihin. Bacakan doa itu. Rabbi habli minas salihin. Ya. Melo botting anakta supaya dilancarkan hari hanya oleh Allah, bacakangi surah Yasin. Makanya tabe, ko engka to melo mappabotting makkukui, makanjani tu majelis taklim. Sipulu-pulu ni, nabacaing ga surah Rahman ga, mabaca ga surah Mulk ga, mabaca ga surah Yasin ga. Tabe, tania untuk to mate itu. Jadi, ko melo botting anakta supaya dilancarkan hari hanya oleh Allah, bacakangi surah Yasin. Tapi tidak menjadi masalah. Bapakna melo to botting, bacakangi surah Yasin. Cocok to iyaro. Supaya batal i. Pekko kena carana, Ustaz? Iya ko bapakna kajili-jili to. Anakna melo botting, alena melo to botting. Iya ko matinroni bundata mi, mala neki wai jenne, pallabbani sajada ya ko sampinna spring bed. Ko pura naki massempajang haja, biasa moki massempajang haja? Hei. Ayo, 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 ayo. Ya ko pura naki massempajang sunna biasa. Iya, ini mani. Alani Korangnge tabaca yasingnge, ko pura tabaca yasingnge, millau doanni ko Puang Allah Taala, wasilahnya surah Yasin insyaallah. Millau doanni ko Puang Allah Taala, makkeda Puang, hai. Barakkana surah Yasingnge Puang, hai. Alani taro-taromu Puang, hai, cauna. Iya ko cauni. Ko cauni, tapi ko meloki millau doang makanja, makanja apa? Puang we, engka jero kasi anakna melo botting, engka mi, engka tu matinro melo to botting. Puang, ini mani. Wasilahnya surah Yasin. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe. Tadi di anata, Pak. Oh, Pak. Oh, matinroni Bapak. Oh, Pak. Tadi di anata, Pak. Tadi di anata, Bunda. Nasaba magi, iya mitu anata wedding millau doangang sampai mati. Iya. Mateni, burukni buku-bukue, tapi engka mopi wijae. Millau doangangngi, Pak. Massolo appalanna matara. Allah akan kirimkan cahaya ke alam kubur kita setiap doanya anak itu, insyaallah. Ustaz, pekogi ni je ko de'gaga anak, Ustaz, de'gaga nalengi dalle Puang Allah Taala, tabe, Bunda. Makanya tabiayai tapassikola agama nureta. Iya. Idi topa de'gaga anata, idi topa sekke, aga melo tatajang. Hah? Hoi. Hoi. Alena topa sekke, alena topa sekke. Aga melo mutajang. Hoi. Udangi keluargata. Ko de'pa gaga dalle nalengi Puang Allah Taala nureta, tabiayai tapassikola agama, tapakkapalai setiap hafalan, setiap ayat yang dia baca, huruf yang dia baca dalam Al-Quran itu, massolo to appalanna magi, idi biayai massikola. Oh, binu reta wena. Nih, paccappu duwe na, paccappu aja lalu mulisu ko de' nacappu. Buttuni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang pertama. Iya. Napa ni pertama iya? Akkarai bapak ini ga sije mobbi, iya, Ustaz Besti. Baik, bosi-bosi dah. Itambai biga? Oh iya, tabe. Yang pertama adalah doa. Yang kedua yang natajang alena panajamuddengi adalah sedekah. Masya Allah. Iye wennie we, insya Allah, keluarga besarnya almarhum panajamuddingnge meloi massidekka tu, Pak. Mapa sitau sengi, Ustaz? Iya ko puraki matu mattasie, puranaki matu millau doang, insya Allah massu'ni dosa. Adakah? Weh, tapi baik aja tapandang enteng iya ko iya tu matu, tanre tu matu, itu panada itu. Panada kah, panada? Kang apa mi je tu beppana ko to mattasia tau, iya ko tania jalangkote pana? Iya ko tania panada cantik ma? Iya ko tania cantik manis sereso. Iya mi beppana besti. Iya ko de' to melo mareppa, loki ko Aji Sunre. Aji Sunre. Aji Sunre Jalan Kartini, besti. Siap. Tapi aja kita pandang enteng matu ko pura tanre itu, Pak. Iya ko pura tanre matu itu, Bunda. Pura tanre itu matu pappanadana almarhum, passidekkana, motoki matu massempajang tengnga benni. Biasa maneng moki moto tengnga benni, Pak? Alhamdulillah. Oi, Bu. Biasa maneng moki moto tengnga benni? Motoki maga? Moto mitte megare ai. Masya Allah. Masya Allah. Weh, tabe, tabe, tulis coba. Iya tu matu ko pura tanre passidekkana almarhum, Pak. Motoki massempajang tengnga benni, motoki mattahajju, insya Allah diniatkan atau tidak, massolo to ya pala nalokko relena almarhum. Malaikat, ini cahaya dari mana, malaikat? Mapa je nakua je elonna je kuburuku e? Mapa je nakua je terranna je kuburu? Apa kata malaikat e? Siare-are tau napanre keluargata iwenniwe, maka dia bangun untuk melaksanakan sholat. Engka tona to mappideceng. Semua yang berbuat baik itu diniatkan atau tidak, massolo to appalanna lokko riji. Apa kata almarhum Pak Najamudin, "Weh, sayang, istriku, masya Allah, sarangeo." Iya. Itu sarangeo itu ungkapan kasih sayang itu, Bunda. Iya. Masya Allah. Jadi tabe, Pak, aja kita pandang enteng. Iya. Iya tu ko engka nallele ri pammasena tomatoatta, tassidekkangi nasamagi, iya matumi tu natajang. Weh, apalagi makkokkoe, Pak, tabe he. Melo makkaroba tau e. Pura manenni ga yoki asetta makkaroba? Bapak. Pura manenni tama asetta makkaroba, Pak? Ustaz, itu karobae sunnah mi. Cocok ni, tapi sunnah muakkadah. Tapi makkeda tu panritata, Pak, iya ko pappelo nawajikini itu makkaroba. Iya, tapi, Pak. Iya, naseng ko pappelo itu nawajikini karoba itu, aja lalo makkaroba de gaga dui, tarekeng gare itu naseng pelota e. Apalagi ko pelo Surya, 48.000 malabba e. Iya. Apalagi ko Marlboro 52 sebbu, Marlboro cella e. Takali-kali gare ko dua buku. 100 sebbu siesso, kali 30 essona, 3 juta kali 10 uleng. Tania si bembe. Si tedong bonga. Tete, Pak. Iya ko Surya oke le 20 na sebbu. Siesso, Pak. 20 sebbu hargana pelota, iya ko tada buku. 40 sebbu. 4 kali 3. 12 kali 10. Singanga, Pak. Makanya tabe, oh, Besti. Iya ko pappelo ilakkaitta, Bunda, iya ko melo ilo melli pole, melli pelo, maka, Pak, pattama to iya ko tu jolo akkaroba koe. Maksudna, pattama ko tu celeng akkarobamu untuk tau pole, iya, untuk tau pole. 10 na sebbu, setiap loi melli pelo, akkaroba toko. Tabudangi makkoro, Bunda? Passeda memang ni Khong Guan. Iya, itu toples Khong Guan itu. Iya. Aja na tapaloangi mi, pa cappu gammasi duitna nesi turuna anu. Biasa lebat tu mattabuki, mattabuki. Weh, boh, yasenni mega, boh, cappui. Masya Allah. Iya. Tapi yang namanya karoba adalah kurban itu adalah sunnah muakkadah, kata Imam Syafi'i. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka to makkutana, Ustaz, wedding ga yakkarobangeng to matewe? De na wedding yakkarobangeng to matewe, Pak, Ibu, de na wedding, madosaki. Iya mi wedding yakkarobangeng, saping iya mi siwa bembe. To matewe de na wedding ini, ya kami yakkarobangeng, ala cocok. Akkade to, seddingi Ustaz, sinapaselangi. Iya, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, ko to melo mabbicara passidekka, Pak, tabe terakhir nih, terakhir nih. Iya, ko to melo mabbicara passidekka, magi jaro ko to melo lo masigie pattuli pilero di kaminang biccue. Betul? Betul? Engka siri biccu ipile si kaminang majai tappana iya mabonnya, iya ko makaliju. De'ga nakua, Pak? De'ga nakua, Pak? Iya ko makkadaki de, tabe he. Iya ko engka duita 70 sebbu dua lampa, 70 sebbu dua lampa, 50 sibawa 20. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota dui kega tapatama? Mancaji duita 80 na sebbu tellu lampa, 80.000, Pak, tellu lampa, 50, 20, 10. Kira-kira ko lalo celengangnge ko elota dui kega tapatama? 10 ya, Ustaz. Mancaji duita 85 sebbu patang lampa, 85.000, 50, 20, 10, 5 cabbu. Dui kega tapatama? 5 cabbu, ya, Ustaz. Mancaji duita 87 sebbu lima lampa, 87.000, 50, 20, 10, 2, 5 cabbu, 2 cabbu. Kira-kira dui kega tapatama, Pak? 87.000 duita, 87 duita, 50, 20, 10, 5 sebbu sibawa 2 sebbu. Kira-kira ko lalo celengangnge dui kega tapatama, Pak? Ya, 50. Iya ko 50 melo ipatama, mapatta pakkitai lisu. Tuli tette lenre ba. Mate ni pai. Isuro le makkamaja listrik okko benena. Opa, iya ko de tawaja iya lampu listrik e be, icabu itu matu ko pura nassempajang Jumat tau e. Makkeda lakkainna, alani pai mai dimu sayang. Ha, nalai duina loyo ko PLN Diponegoro. Iya. Melo makkedai pelayananna anu e PLN, anu Pak, pura sisapi majjuma tau e. Oh. Tapi kira de to nacabu, de, iya mo matu layani ki insyaallah. Loi masigi e. Sementara majjuma tau e, makkatoba tau e, lalo celengangi ko elona. Naseddingi paccaramae, nangkalingai paccaramae makkada, sedekah yang paling utama, irampui duit pole ko kantonge de nairita, nampa cabu bawang, nampa pertama ko sedekah. Salah esoi Pak Lurah. Pura majjuma naparessa kantonna naseng mate nakkae. Pakkamaja lampu. Iya ko lisu kappudangngi baineku, oh, micai ni macangnge. Oi, Bu. Micai ni naseng macangnge. Makko tu kutuli munannaki tu lakkaimmu besti nangga macakko tu. Natajengi Pu Imang buka celenganna, massempajang sunna materu. Allah. Allah. Makkedai Pu Imang, melo ke je massapi dui tau e nasi massempajang. Nabuka celengangnge Pu Imang naloyo nasa, Pu Imang, makkeda Pu Imang, melo ke massapi dui nasa de Pu Imang. Pakkamaja lampuku kasi. Iya naso ko lisu ka Pu Imang we micai kasi macangnge ko boleh. Makkeda Pu Imang tasappani masiga nauno gamaki macangnge. Masya, salah cabu i besti. Masya Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi itulah sedekah Bapak Ibu. Apa kata Allah? Tau massidekkai lagi masa sekali, apalagi tau pakolingi, makkeda Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, tau massidekkai lagi masa sekali, apalagi tau sek. Nanti ketika engkau meninggal dunia, kata Allah, engkau akan memanggilku. Wa yaqula Rabbi, wa yaqula Rabbi. Ya Allah, hidupkan saya, ya Allah. Patuoka kasi cinampamu, Puang e. Makkeda malaika, melo ko maga? Fa asaddaq, meh nappaka melo massidekka malaika. Makkeda malaika, mate nakko nappako melo massidekka. Ini nih, Pak. Kenapa orang yang meninggal dunia, Pak, bermohon kepada Allah untuk kembali bersedekah? Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur adalah pahala okkona kiro maneng paki masassa kale, we, Puang e. Kapake pale appalanna di bonyoi, Puang e, palisuka e. Nappa naki melo millau ko Puang Allah Ta'ala lisu, we, Puang e, dui bonyo biasa kupattama, we, palisuka e. Wih, nappa ka melo massidekka 100.000, 1 juta. Ya Allah, malaika, palisuka, nappa ka melo lisu bali ulawekku. Makkeda malaika, aja na mulisu lo bali ulawemmu, purai na balu lakkaimmu. Nale modala, besti, nale modala. Tania modala baine, tania, salah paham itu. Modala usaha. Iyana ro wassele'na usahae, nabbereangngi. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kurasa makkoniro kapang wala siparang-arang apa Ibu, Dek? Iya, jadi dua tu kasi nataja to mateta, paddoangeng sibawa sedekah. Tasidekkangi to mateta, tasidekkangi, Pak, tasidekkangi, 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 tasidekkangi. Insyaallah. Mudah-mudahan insyaallah apa yang saya sampaikan ini nangkena pabbarakka Puang Allah Ta'ala, aja nakku makkutana maka ditambai piga to de, yang jelas melo nappaja. Iya. Iya, cauna. Taparessa itu panadae besti, yakko makaddoni tu panadana Aji Sunre, makko tu kaddona nabittiku makko ke. Iya, makaddoni. Iya. Oh iya, sijanni. Labbi lalu di kabaje. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangeng alena almarhum Panna Jamudinge. Mari kita bersama-sama berdoa memuari kasi rilongan engka adampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Panna Jamudin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhum Panajamuddin, ya Allah. Dosanya dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Rabb. Tadampengi kasi sininna atassalanna, Puang. Ya Allah, ya Tuhan kami, mega tu kasi decenna pura napigau almarhum Panajamuddin ri wettunna tuo, Puang. Maka ega tu pakkasiwianna ibadana, ya Allah. Tatarima madecengi sininna ibadana almarhum, ya Allah. Tapalebbi-lebbi sininna appalanna. Tapancaji paraga-raga tapaloangi kiburu'na, ya Rabb. Tapabelaiwi pole ko passessana kiburu'ta, Puang. Tapancajiwi kiburu'na taman-taman surgamu, ya Rabb. Ya Rabb, engka mopa tu benena nasalai almarhum, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Rabb, talengngi asabbarakeng, katabahan moloiwi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Liwa tu napojinna lakkainna, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Rabb. Bahagiakan tidurnya almarhum suaminya di alam kuburnya, ya Rabb. Ya Allah, engka tu kasi wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Liwa tu napojinna ambo'na, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah, lembani tu lao ri pammaseta ambo'na. Kami mohon padamu, ya Allah, tabimbing wija-wijanna almarhum Panajamuddin, ya Allah, menjadi wija-wija yang saleh dan salehah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Sebentar. Ya. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.